Assalamu alaikum. Please, video skip no goríyaré cúruttu céc foijjonto saiba, cúde 1 minit uggwá video óibo de. Tuáñre zodi maincé hosto diyé de tákile, duk diyé tákile, please cúp gorí táko. Tuáñre zodi honó uggwá labare misá hotá hoiyé, óitoba tuñí mone duk fán hotá hoiyé, please cúp gorí táko. Ar zodi tuáñr ate fañcer maincé zodi tuáñr bodnami goré de tákile, tuáñr zodi hóraf kessú zodi maincór hañsé zaiyóre motivate goré, honikka tuáñr loi guccá óiye, zere guccá báñgibolla no saiyó, cúp gorí táko. Óitoba eddúr apply goró, hítara asé tuáñr sáya foijjonto no deké fán, tuáñr sába foijjonto no deké fán, ettú ítarattú dure tákiba. Tuáñttú zodi kúci tákito mone hoó de tákile, ar zodi no, añí ítarar loi háñci kúci tákile añárgín buzá félaibolla no, tuñí aró ítarar loi ki ói zaiba goi de, useless ói zaiba goi de, tuñí behar boni zaiba goi ítaralla. Tuáñr value tuáñre no dibo. Tuáñr value zodi tuáñttú rakíto mone hoó de tákile tuñí ettú ítarar loiyóre dure táko ítarattú. Hé ze tuáñr hóraf kessú ítare zaiyóre zodi añí bála yían apply no goríyo. Yían apply goríle tuáñr respect olla hóti asé de. Tuñí tarár de ar respect baribó no. Óitoba yían ekzone fúnile de aró 10 zone fúnibo de. Tuáñr respect homibó de. Tuñí cúp gorí táko. Cúp mani ekkán kamiyabir sabi.